Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa momwe muganizira. Mutu 9. Munthu wathunthu, Umulungu wathunthu. Yesu Khristu mwana wa Mulungu anabwera pa dziko lapansi ndi kukhala munthu. Iye anali munthu, koma pa nthawi yomweyo iye anali wa Umulungu kwathunthu. Ichi ndi choonadi chomwe chalalikidwa ndi Akhristu kwa zaka zambiri, ndipo ambiri akadali nacho ngati choonadi chosagwedezeka lero. Poyamba, lingaliro loterolo likuoneka kukhala losusana ndipo silingathe kugwirizana. Akhristu ambiri amafotokoza ponena kuti ndi chinsinsi, komanso kuti ndi chinthu choyenera kulandiridwa mwachikhulupiriro popanda kuyesa kuchimvetsetsa. Komabe, umulungu wathunthu wa Yesu, pamodzi ndi mfundo yakuti iye anali munthu kotheratu, ndiye chinsinsi cha dongosolo la chipulumutso. Ndipo pokhapokha titamvetsetsa mmene Yesu angakhalire munthu wathunthu koma wa umulungu kotheratu, dongosolo la chipulumutso lizakhala losamvetsetseka ndi kukhala chinsinsi kwa ife. Anthu adagwa mwa Adamu. Pamene Adamu anapatuka kwa Mulungu, anatenga mtundu wonse wa anthu pamodzi naye. Unali umunthu umene unakana Mulungu chifukwa chakuti anthu onse anayikidwa mwa munthu mmodzi. Adamu pa nthawiyo anali mtundu wonse wa anthu. Moyo wa Adamu ndiwo moyo umene waperekedwa kwa tonsefe, ndipo chosankha chimene anapanga chinakhuza onse amene adzatuluka mmoyo wake pambuyo pake. Adamu anatenga mfundo ya moyo ya Satana yodziyimira pawokha, ndipo anabweretsa mtundu wa anthu pa nthaka ya Satana. Kuyambira nthawi imeneyo, munthu aliyense wobadwa mu fuko la Adamu anali kumbali ya Satana ya mkanganowo. Apa ndi pamene Adamu anatiyika. Kuti timvetsetse zimene Yesu anachita kuti atipulumutse ndi ziyeneretso zimene anafunikira kuti akwaniritse chipulumutso chathu, tiyenera kuchotsa Yesu mchithunzi ichi kwa kamphindi ndi kuyang'ana mkhalidwe wa anthu kumene Adamu anatiyika. Pamene Adamu anatengera mtundu wa anthu ku nthaka ya Satana, chimene chinafunika kuti asinthe zinthu chinali chakuti Adamu akanasankha kubwerera kwa Mulungu. Zikuoneka kuti nzosavuta, koma tiyeni tikambirane mfundo yakuti nzosatheka kuti munthu aliyense mchilengedwe chonse atembenukire kwa Mulungu pokhapokha ngati mzimu wa Mulungu ukugwira ntchito pa munthuyo. Malinga ndi kunena kwa Yesu, Mulungu yekha ndiye wabwino, Mateyu 19:17. Ndipo popanda mzimu wa Mulungu palibe cholengedwa chimene chingakhale chabwino kapena chimene chingakhombe zabwino. Popanda chikoka cha Mulungu mwachibadwa, timaopa Mulungu, popanda chikhumbo cha chiyanjano ndi Iye. Pamene Adamu anasankha lamulo la kudziyimira pawokha kwa Mulungu, unali mkhalidwe umene anasankhira anthu onse. Malo ovomerezeka a anthu anali ofanana ndi malo a Satana. Anthu analekanitsidwa ndi Mulungu popanda chisankhezero cha mzimu wa Mulungu, ndipo sanathe kusankha china. Chisamaliro cha thupi chidana ndi Mulungu, pakuti sichigonja ku chilamulo cha Mulungu ndipo sichikhoza kutero. Aroma 8:7. Chiyembekezo chokha cha anthu. Panali chiyembekezo chimodzi chokha chotheka kwa anthu, ndipo chinali ichi: ngati pakanapezeka munthu wobadwa mwa fuko la Adamu, woyikidwa mu mkhalidwe ndendende momwe Adamu adayika umunthu, wolekanitsidwa ndi Mulungu, amene mwaufulu akanatha kupanga chosankha cha umunthu, kubwerera kwa Mulungu. Ndiye kuti munthu wotereyo adzatha mwa yekha kuyanjanisanso anthu ndi Mulungu. Koma munthu wotereyo anafunikira kukhala wokhoza kuchita izi, osati kwa iye yekha, komanso anafunikira kukhala wokhoza kupatsira moyo wake wolumikizidwanso kwa Mulungu kwa anthu ena onse. Mfundo imeneyi iyenera kukulitsidwa kukhala buku lathunthu. Iyi ndi nkhani yofunika kwambiri mu dongosolo la chipulumutso, ndipo imamveka pang'ono. Dongosolo lonse la chipulumutso linali lokhuza njira ya Mulungu yolumikizananso ndi mtundu wa anthu. Iye sakanakhoza kuchita izo popanda chilolezo cha munthu. Iye sakanakhoza kuchita izo popanda chilolezo cha munthu. Anali munthu amene anasankha kudziyimira pawokha kwa Mulungu, ndipo popeza kuti Mulungu wakhazikitsa boma lake pa mfundo ya ufulu,
ufulu wa kudzisankhira, Mulungu sakanatha kusokoneza munthu pambuyo poti munthu wapanga chosankha chake. Ngati Mulungu akanati azilumikizenso iye mwini kwa munthu, zikanayenera kukhala mwakusankha kwa ufulu kwa munthu, ndipo munthu wopanda Mulungu anali kusakhoza kupanga chisankho chotero. Mulungu yekha ndiye wabwino. Yesu akutiwuza kuti pali mmodzi yekha amene ali wabwino, ndipo ameneyo ndi Mulungu. Tikaganizira zimenezi timazindikira kuti ndi choonadi chenicheni. Palibe cholengedwa m'chilengedwe chonse chimene chingakhale chabwino pokhapokha atagwirizana ndi Mulungu. Ngati njira ya Mulungu inali yopereka ubwino kwa zolengedwa zake popanda moyo wake, ndiye kuti mawu a Yesu pa Mateyu 19:17 sakanakhala ona. Ndipo anati kwa iye, "Unditcha ine wabwino bwanji? Palibe wabwino koma mmodzi, ndiye Mulungu. Koma ngati ufuna kulowa m'moyo, sunga malamulo." Mateyu 19:17. Sananene kuti pali gwero limodzi lokhala ubwino, kutanthauza kuti Mulungu ndi wokhoza kupasa anthu zabwino zochokera kwa iye. Ayi, iye anati palibe amene ali wabwino koma Mulungu. Angelo ozungira mpando wachifumu pa Chivumbulutso 15:4 akubwereza choonadi chomwecho m'mawu osiyana pang'ono. Ndani sazakuopani inu, Ambuye, ndi kulemekeza dzina lanu, pakuti inu nokha muli oyera, pakuti mitundu yonse idzadza ndi zalambira pamaso panu, pakuti maweruzo anu aonekera. Chivumbulutso 15:4. Mulungu yekha ndiye wabwino, Mulungu yekha ndiye oyera, ndipo malo onse kumene kuli ubwino weniweni kumapezeka, tingakhale osimikizika kuti tapeza kupezeka kwa Mulungu. Baibulo nthawi zina limafotokoza za amuna kukhala abwino, koma zimenezi zinali kokha chifukwa chakuti kukhalapo kwa Mulungu kupyolera mwa Mzimu Woyera wa Mulungu kunali kugwira ntchito mwa amuna oterowo. Kodi Yesu ndi wabwino? Koma Baibulo likamanena kuti Mulungu yekha ndiye wabwino, kuti zimenezi zimapatula mwana wobadwa yekha wa Mulungu? Baibulo limatiwuza kuti Yesu mchifaniziro chenicheni cha umunthu wake. Ahebrew 1:3. Yesu ali chimozimozi monga Atate ake, ndipo izi zinali zoona ngakhale pamene iye anali pano mu thupi. Ichi ndi choonadi chofotokozedwa pa Yohane 14:9. Yesu ananena naye, "Kodi ndili ndi inu nthawi yayitali yotere, ndipo sunandizindikira Filipo? Iye amene wandiona ine waona Atate. Ndipo unena bwanji iwe, tionetseni ife Atate?" Yohane 14:9. Yesu anabadwa mwa Mulungu, munthu yekhayo amene anachokera mwa njira imeneyi. Analandira chibadwa chake mwacholowa, ndipo chotero ayenera kukhala ndi mikhalidwe ya chibadwa ya ubwino ndi chikondi monga Atate wake. Ichi ndi chifukwa chake Yesu anali wokhoza kotheratu kuyimira Mulungu pamene anali pa dziko lino lapansi. Iye anali Mulungu mwachibadwa, ndipo mwa iye mikhalidwe yonse ya chikhalidwe cha Mulungu ndi makhalidwe ake anasonyezedwa. Ndipo mawu anasandulika thupi nakhazikika pakati pathu, ndipo tinaona ulemerero wake, ulemerero wonga wobadwa yekha wa Atate, wodzala ndi chisomo ndi choonadi. Yohane 1:14. Ulemerero umene unaonekera mwa Yesu unali ulemerero wonga wobadwa yekha wa Atate. M'mawu ena panalibe kwina kulikonse kumene ulemerero oterowo ukanatha kuonekera. Ulemerero umenewo ukanapezeka mwa mwana wake wobadwa yekha wa Mulungu. Chotero pamene Yesu anawuza mnyamata olemerayo, "Palibe wabwino koma mmodzi, ndiye Mulungu," iye sanali kutanthauza kuti Yesu sanali wabwino. Inali njira ina yake yokakamiza munthu kuganiza za yemwe iye anali kwenikweni. Ngati ubwino weniweni unaoneka mwa Yesu, ndiye kuti umulungu weniweni unali mwa iye. Iye analidi Mulungu mwachibadwa. Ichi ndi chimene iye ankafuna kuti munthuyo azindikire: chikhalidwe cha umulungu. Fungulo. Ichi ndicho chifukwa chake Yesu anakhoza kuyikidwa m'malo a anthu akulekanitsidwa kotheratu ndi Mulungu. Komabe kukhala wokhoza kupanga chosankha chakukhala wokhulupirika wa Mulungu mosasamala kanthu zakukhala m'malo otero, zinali chifukwa iye anali wabwino mwa iye mwini. Ubwino mwa Yesu sudali wodalira kukhalapo kwa Mzimu Woyera.
Ayi, ife zolengedwa sitingakhale abwino pokhapokha Mzimu Woyera akukhala mwa ife. Koma Yesu ndi mwana wa Mulungu, gwero la ubwino wake ndi yekha. Ngakhale pamene Mzimu wa Mulungu unachotsedwa kwa iye, iye anali wabwino, chifukwa monga mwana wa Mulungu ali wabwino mwachibadwa. Umulungu weniweni umakhala wabwino nthawi zonse m'mikhalidwe yonse, ndipo ndi chifukwa chake zidatengera umulungu kuti akwaniritse chipulumutso cha munthu. Palibe wina aliyense amene akanachita zimenezo, ngakhale mngelo wopatulika kuposa, pakuti mngelo aliyense olekanitsidwa ndi Mulungu akanakhala woyipa nthawi yomweyo. Izi ndi zomwe tikuphunzira kuchokera ku zomwe zinachitikira Lusifala popanda chisomo kwa Khristu. Yesu pa mtanda anatenga malo a anthu, sanatenge malo a umunthu monga momwe wakhalira pansi pa chisonkhezo cha chisomo. Chisomo chimadza kwa ife kudzera mwa Yesu Khristu, ndipo chisomo cha Yesu chimadza kwa ife chifukwa cha zomwe Yesu adakwaniritsa pa mtanda. Pamene Yesu anapita pa mtanda, udindo umenewo wa chisomo sunali wa Yesu. Iye sanatenge malo athu monga ife tilili tsopano, kupindula ndi chisomo. Ayi, iye analenera kutenga malo athu monga momwe ife tinenera kukhalira pa nthawiyo, kumene ife tinali pamene Adamu anapanga chosankha chake. Anenera kutenga malowo ali olekanitsidwa kotheratu ndi Mulungu, komanso popanda tanthauzo. Anayenera kutenga malowo ali olekanitsidwa kotheratu ndi Mulungu, komanso popanda thandizo la Mzimu Woyera. Ichi chinali tanthauzo lakulira koopsa kwa pa mtanda: Mulungu wanga, Mulungu wanga, mwandisiyiranji ine? Komabe ngakhale kuti anasiyidwa kotheratu ndi Mulungu, Yesu anali wokhoza kusankha kukhalabe wokhulupirika kwa Mulungu. Kodi iye anakhoza bwanji kuchita izi? Iye anali wokhoza kuchita izo chifukwa iye anali wabwino mwachibadwa, chifukwa anali wa Umulungu wathunthu. Kuchotsedwa kwa Mzimu wa Mulungu ndi kukhalapo kwake sikunapangitse iye kutembenukira ku njira yodzitetezera. Izi zikadakhala choncho ngati iye anali cholengedwa chomwe chimadalira pa zabwino zachiwiri kudzera mwa Mzimu Woyera wokhalamo. Koma iye anali mwana wa Mulungu wabwino mwachibadwa, ndipo kotero iye anali wokhoza kukhalabe wabwino ngakhale kuti anakhala munthu, ndipo anavutika kuchotsedwa kwa Mzimu wake wa Atate wake. Chotero pakupeza chigonjetso ichi kupyolera mu chikhalidwe chake cha umulungu muthupi la umunthu lochimwa, iye anakhoza kubwezeretsa umunthu pa malo ake ndi Mulungu. Zonadi, ubwino wa chigonjetso cha Khristu pa mtanda unali kumva kwa anthu kuyambira pamene Adamu anachimwa koyamba. Yesu ndiye mwana wankhosa wophedwa kuchokera maziko a dziko. Munthu wa nthawi yomweyo anachimwa. Pa nthawi yomweyo nsembe ya Khristu inayamba kupindulitsa dziko, ngakhale zaka ziwiri zambiri Khristu asanafe. Komabe izi sizinachepetse chenicheni chakuti Khristu anayenera kufa, kuti iye anayenera kupita kumalo kumene kunali munthu. Izi ndi zimene Mulungu analonjeza kuyambira pachiyambi, ndipo Yesu anayenera kuonetsa lonjezo limenelo mwatsatanetsatane, kutenga malo a munthu mokwanira. Munthu wathunthu. Ndizonekeratu kuti Yesu anayenera kukhala munthu mlingaliro lathunthu, apo ayi sakanatenga malo a munthu ndi kubwezera umunthu kwa Mulungu. Anali munthu amene anasankha kutilekanitsa ndi Mulungu, ndipo ndi munthu yekha amene akanasintha chosankhacho. Koma Yesu anafunika kuchita zambiri osati kungokhala munthu. Iye anayenera kupanga chosankha monga munthu, monga mbadwa ya Adamu, pansi pa mikhalidwe yeniyeni imene Adamu anabweretsa pafupi. Anayenera kukhala ndi malire ndi kuyipa komweko kwa umunthu wakugwa onyozeka, pakuti apa ndi pamene Adamu anatiyika ife. Ndipo chofunikira kwambiri, iye anayenera kukhala pa nthawi yovuta ya mayesero olekanitsidwa kotheratu ndi mzimu wochitikizidwa wa Mulungu. Apa ndi pamene uchimo unayika anthu, ndipo apa ndi pamene Yesu anayenera kupita kuti akapulumutse anthu. Umulungu wathunthu. Komabe tikuonanso kuti Yesu anayenera kukhala wa umulungu kotheratu
mlingaliro lakuti anali nalo mukhalidwe wake wauzimu, mkhalidwe weniweniwo wa Mulungu. Izi zinali zofunika kwambiri kuti iye apatukane ndi Mulungu, komabe akhale okhoza kusankha chabwino ndi kudalira Mulungu pamene anali kulekana. Umulungu wake unali wofunikira pa chipulumutso chathu. Popanda izi sakanakwaniritsa chiwombolo chathu. Choncho anayenera kukhala munthu wathunthu komanso wa Mulungu. Tiyeni tikambirane mfundo ina. Tikambanena kuti Yesu anali wa Mulungu kotheratu, kodi izi zikutanthauza kuti anali ndi mphamvu zonse za umulungu mwa iye? Taona kale kuti iye anali nazo, ndipo anayenera kukhala ndi chikhalidwe cha Mulungu cha ubwino wopanda malire. Izi sizinachotsedwe konse kuchenicheni chakuti iye anali munthu kwathunthu. Zinangotanthauza kuti iye anali munthu wabwino. Mlingaliro lililonse anali ndi malire kukuthekera ndi mphamvu za umunthu, koma anali wabwino mwachibadwa. Uku kunali kusiyana kwakukulu. Koma kodi iye anali ndi luso la mphamvu zonse, wodziwa zonse, wopezeka paliponse ndi mphamvu zina zonse za Mulungu? Ngati iye anali, ndiye zikananenedwa bwanji kuti ndi munthu wathunthu? Anthu amafunikira malire, komanso ngati Yesu anakhala wamphamvu yonse ndipo wodziwa zinthu zonse, ndiye kuti Mulungu anamusiya mlingaliro lotani pa mtanda? Mphamvu ya umulungu iyikidwa pambali. Mphamvu ya umulungu inayikidwa pambali. Zona zake nzakuti Yesu anayika pambali mphamvu yake ya umulungu, ulemerero wa ulemerero wake wa umulungu. Anabwera pa dziko lapansi ngati mwamuna woperewera monga ife, wopangidwa ndi mkazi. Agalatiya 4:4. Iye anabadwa mu thupi limene linavutika ndi zofowoka zonse za majini ndi zolephera zomwe zinabweretsedwa pa anthu chifukwa cha kugwa kwa Adamu, kuchulukitsidwa ndi kuyipa kwa zaka 4,000. Iye anali ndi mmodzi wa ife malingana ndi cholowa chake chakuthupi chobadwa nacho. Iye anachokeradi mu fuko la Adamu. Dongosolo la chipulumutso limafunikira kuchitidwa molingana ndi malire osimikizirika mkati mwa malire ena ofotokozedwa bwino lomwe. Nchifukwa chiyani zinali choncho? Chifukwa chakuti Mulungu anayenera kuchita zinthu njira yoti chilengedwe chikhale chokhutiritsidwa kuti Mulungu anachita mwachilungamo, ngakhale pochita ndi Lusifera. Sipo anakhala malo okayikira chinyengo kumbali ya Mulungu. Satana wanena kuti Mulungu ndi wabodza komanso ndi wosadalirika. Njira yokhayo imene Mulungu akanagonjetsera chinenezo choterocho inali mwakukhala woonekera kotheratu ndi womasuka nzochitika zake zonse. Ngati Yesu pa dziko lapansi akanakhala ndi mphamvu zonse za Mulungu, wamphamvu yonse mwa iye, ndiye kuti mazunzo onse a Yesu sakadaonesa kanthu. Zonse zikadangokhala zongonamizira zachiphamaso, ndipo palibe china koma kungochita ngati sewero. Satana akanapereka chinenezo chimenechi, ndipo kodi Mulungu akanasimikizira bwanji kuti si choncho? Kodi tingasimikize bwanji kuti sizinali choncho? Ngati Mulungu akufuna kuchitapo kanthu, kodi ndi cholengedwa chiti chomwe chingazindikire kuti sichinali chenicheni? Palibe amene ali wanzeru kuposa Mulungu, ndipo palibe chomwe chingafanane ndi mphamvu zake. Yesu akanakhala kuti anali ndi mphamvu ya umulungu wa mphamvu yonse mwa iye mwini, ngakhale monga munthu, ndiye kuti Satana akanena kuti Yesu sanali munthu kotheratu, ndipo sanagonjese mwa mphamvu zake za umunthu zokha, ndi kuti sanali woyenera kuyimira anthu, popeza sanagonjese ngati munthu, koma monga Mulungu wovala thupi la munthu. Kodi Mulungu akanasimikizira bwanji kuti si choncho? Wina angayankhe kuti chabwino, tiyenera kukhulupirira Mulungu. Inde, izi ndi zoona, komabe timakhulupirira Mulungu chifukwa tasimikizira kuti Mulungu ndi wodalirika, tasonyeza kuti Satana ndi wabodza. Koma kodi ife tinasimikizira kuti zinthu zimenezi? Kodi Mulungu anaonesa kuti? Iye anawasimikizira iwo pa Calvary. Zinasonyezedwa nsembe yayikulu imene Mulungu ndi mwana wake anapereka pamene Yesu anatifera. Ngati nchochitika chopereka nsembecho
pali mpata oyimbidwa mlandu wakuti zonsezo zinali zachiphamaso. Zochitika za Umulungu ndi kuti chochitika chenichenicho chinalinganizidwira kukhazikitsidwa chidaliro mwa Mulungu chapangira kukhala chachabechabe. Satana akugwiritsa ntchito njira zosiyanasiyana ponamiza anthu kuti imfa ya Yesu sinali yeniyeni ndi kuti nkhani ya pamtanda chinali chinyengo. Koma chimene Mulungu anakwaniritsa mukukhuzika pa imfa, kuuka kwa akufa ndi utumiki wakumwamba wa mwana wake ndicho chiyembekezo chokha cha anthu. Mwa Yesu Mulungu sanangotipasa mphunzitsi wa makhalidwe abwino, sanatipase chitsanzo chabwino chabe. Mwa Yesu anatipasa mpulumutsi, zomwe timafunikira monga ochimwa. Ndi chinthu chokhacho chimene chingapulumutse anthu. Ichi ndi choonadi chimene chimayika Chikhristu choona pamwamba pa zipembedzo zina zonse. Tithokoze Mulungu chifukwa cha Yesu.